pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, day pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Hanggang po kitang alas 9 din pag-aaga. Dito po sa inyong programang Morning Anhapot sa DCGV. Kumusta po kamugabos? Kami po naglaom na kamugabos ayos. Mga kahaputan kan banwa na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang katuyuhan ang sarong issue malinawan asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot, mga tugang sa DCGV. Pero bago po sa hapot na yan, mga tugang, gusto ko lang tabing ipaaram sa indo na kung kamo mahilig na mag-inom nin alak, kung magkaunin mga matataba, posible po na magkaigwa ka rin problema sa imong atay. Siring po sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis. Mga pagkaon yan, dara pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung day magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang, saruyan na herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, mga tugang, iba po yan ka antioxidant o kaya ang Silimarin sa Liver Aid, saro po yan na antioxidant na nagkakatabang sa pagtaot po ng proteksyon sa oral na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o day, mas maray mga tugang na ang Liver Aid Silimarin Capsule sabay niya to oral daw. Para dahing tama sa atay, may maugma ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Available yan sa mga butika nationwide, hindi po sa Legazpi, sa Daraga, buong Albay, Bicol Region, magkapot lang po kung may Liver Aid. Ang Liver Aid, mga tugang, approve yan kan Food and Drug Administration. Asin po yan, mga tugang saro tabi na food supplement. Kaya po handay naman kay po ki doctor's prescription. Alam po ta aprobado yan, mga tugang kan food and, saro po yan na food supplement. Kaya pwede po yan gari isabay bilang sarong bitamina sa tuya tabing atay. Okay, bueno, mga tugang, kan panahon ni Congressman Joey Salceda na nagtuko siya bilang gobernador kan Albay, igwa kisarong ordinansa sa Albay na saro na luway-luway niya to na nasusunod kay ito. Anhapot sa DZG. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuuma. Ano yan mga tugang na ordinansang an? Ang titulo kang ordinansa, iyang pig-apod na Anti-Plastic Ordinance. Narumduman nindo ang kaito, mga hapoters. Iwa kita ki Anti-Plastic Ordinance. Kundi ako nasasalang author ka iyan, si board member Investro, no? Kantor sa Distrito Canalbay. Panahon ni Kong Joey, mga tugang kan siya naging gobernador, natuod kita na kang kita masaod, nagbibit-bit kita ki laugan kan sa tuyang sinaudan. May dara kitang ecobag, may dara kitang alat o ano man na laugan yan. Apera sa na kung mabakal kitang sira, no? Sa mga tindahan, natuod kita mga tugang na day na po ki plastic. In fact, ngunyan sa mga darakulang malls, wala sa iba pa, papel na baga, ano po kaan uning mahibog na papel ang pinaggalaugan ng mga tugang. Pero sa ibang mga tindahan, yung patabi ang plastic, no? Kita ka ito pag mabakal, kiisira, madyang kita sa isira sa mga restaurant o karenderiya, natun kita mga tugang na may dara kitang laugan, narumduman nindo ka ito, naging way of life niya to na mga albayano, na kita nagdadara ki laugan. Kita nagdadara mga tugang ki ano man na bagay na malaugan mo kan sa imong sinaudan. Narumduman ko kang panahon mi ka ito, akang panahon ta, kitang makaedad-edad ko. Ang sira ka doon, ipin pa plastic. Ano naman mo kayo? Aram ni paling marita, alos
mataas ako si Padingmar. Ang sira, dahil pigpa-plastic ang panahon, pig-atado. Ano naman ito? Ang sira, pig-atado. So, pigtuturuhog baga? Narit-nara mo, Jerome. So, pigtutuhog sa hasang, luwas ang imot. Tituhog yan na sira na darakula. Ang apod mi ka ito, pig-atado, sarong atado. Kung yan man, kung daw siya pig-atado ta saradit, pigtutumpok yan, lilaog mga tugang sa anahaw, lilaog sa dahon, ito sa babakalon mo. Tabi, no? Ngunyan na panahon, natuon kita mga tugang sa plastik. Kaya, naging problema na kang kinaban ang plastik. O, ngunyan, sisibot kitang kakawikaw, mga tugang, kang kadakulang kang plastik sa palibot, ha. Kanako ka ito aki pa, 1980s. Dahil magkontra, kana ko aki pa, ang inabot ko mga tugang na example, kape. Ang kape ka ito, dahil man kisa siya, ang kape yaon sa glass, nasa baso, na pagkatapos mo mga tugang na maubos mo na ang kape. Itong baso na ito nilaugan kang kape, iyong pigbabaso ta sa tubig. Kaya nga ni suminikat bagaan dyan, itong susaro na nalaugan kang kape ka ito na may gurot, duman hanggang ang sarong tagay kang gin. Buday ko ka ito kitasa na may kaputan, nalilaugan ng mga tugang kang kape. Ngayon, garwara naman kayaan. Kaya, anong giniribo? Nagbugta kitang sachet. Paingurag na sachet. 3-in-1 kung ano-ano, puro plastik. Pano ki plastik mga tugang sa palibot, ha? Diba? Shampoo, nakasashay. Iba pa, mga tugang, nakasashay. Kami ka ito pag mabakal kami kilana, naroon naman ko, sisugo kami ka ito kang inami. Bakal ngayon ay kilana duman sa tindahan. Madara ka po kilaugan. Iyan na susajin baga. Dara-darami yan. Duman ibubugtak ang lana, ang mantika. Ngunyan pag mabakal kang lana, ang dara-dara plastik. Oh. Bumakal kang lana dyan sa saod, nakabugtak sa plastik. Pero di kan grumabi mga tugang ang basura sa plastik sa palibot, ha? Ngunyan, kan matapos ang term ni Kong Joey ka ito bilang gobernador, wala naman mga tugang sa ordinansa. Bata, natuod na kita ka ito na pagsaod mo, may bit-bit kang alat, may bit-bit kang laugan. Ngunyan baga po, gari voluntary na sana on our part, na kita pag nagsasaod, may dara kitang ano nga na po kayan? So, biodegradable o eco bag. Kung dahing dara, plastic ang bit-bit mo pa uli. Hello? Hello po. Lena kay tuso sa kape. Tapi mo ng shot glass. At ayun nga pare, ito na naman mo itong kape na may kurit sa may kurit sa baba, baga? Ayun nga ito, kaya mabintahon ito, pagkatapos kang kape, umuso na nga yung kapitulos nito, kay puan kong tasa, baso. Ay, di pa ngayon pa po dito. Iyo baga. Ayan pare, di na kung nangilinkan. Pigabakal. Yes. Kaya naman, katago ganito, yung hindi mo shot glass. Magayo. Iyo ba na? Yung baga di ba? Kaya, ano nangyari na? Huwag kawarara ito. Iga pa nga ni Kitasa. Pati yan pa rin ang butilyang iyan, baga, so sa gin. Babarakal baga iyan, muda. Ang lana, etc. May laugan kita. Igo Ngunyan, pag di kang dara, plastic tao sa ka. Kumusta na ang plastic sa palibot? Iyo. Di ba? Ni pati si Sarah, Disay? Terde, sunod ko sa office of the president na bus. Nabas? Oh, masan daw. Bakiyaw niya si Sarah. Oo, naman si Sarah. Okay. Sige, bye-bye. Bye-bye, di ba? Nata mga tugang tapig istorya ko ini. Kaso hapon, budak kasubago, may gwa akong nakalap na news na si Engineer Abo
kang EMB, nangangapudan na ang plastic dapat maging way of life ta na sa harong pa sana, di kita magpaparagagamit. Hello? Hello, good morning, VP. Morning. Ikaw ba ang pagpasartaan si Kung Joey? Ano nangyari? Arin, So, din plastic salbay. kaya yung anong pagtaram ko, term ni Kung Joey kayo ito, magayon, no, tanatuod na kita. Pagtapos ni Kung Joey, dahil naman nag-implementar. Pero, makoordinan sa ito kang probinsya. Correct. Dapat ito dahil napundo. Dapat dulod-diretso ito. Di ba? Naku, nakita, aram mo, VP, kung ano? Oo. Nakapanlid na sa tao. Yun, ang ani niya. Nararamdaman mo ka ito, nag-sound kita, may bit-bit kitang eco bag. Ako nagbakal pa kung alat ka ito. Actually, VP, kang elementary pa ako. Babakal kay Bantika, may darna, nakikibuti kay Jin. Iyo. Gumamay pa mapali. Ang problema lang, kapre, pag nadadasmag ka, Pasa. para sa Jen. Wala, sala na, malatos Dapat ka. kung ka, VP, kayo ito, taordinan sana ito. Iyo nga ni. Sagot mo niyan baga. Dapat. Pagka dito? Dahil lamang keyboard member na nagreparo ka itong i-revisit ito kung pwedeng i-amend buda for implementation. Sayang ka itong effort na ito na kita sa Albay ang global champion. May kinaaraman dyan. Diba? VP, dahil man pwede ito sa pagsabi mo for pwedeng implement. Kasi implemented na baga. Dahil tabaka kung may provision naman sa ordinansa na dapat na maitugma sa panahon mo niyan, tahaloy na baga ito. Dere pa kung na mamamatikaan. Oh, pero man kinag-review lamang sa gunian o kung ano. Kung ako maging board member pare, gabos na ordinansa, ilingong ko na may marahay na pwedeng i-review o i-revisit o i-amend for implementation. Para i-reset pa sinagay kung ano-ano. Diba? Lumalaga na nga sa 2028. Okay, thank you. Ano pa, VP? Pag nagbibang ka sa sahod, ilingon mo, VP, kita kung 10 tindahan ang binakalan mo, 10 kastik magmanayan. Iyo baga. Di pa yung kitang plastik, sarong, salbatama. Ata na. Okay. Sige, Migo, salamat. Salamat, VP. Yung baga, nangyayari. Inda. Kita nga ni Kat, baga kitang sira, may laugan kitang sarili. Di ba? Correct. Uning pa, ang problema tapa paano BPR gani. So, convenient baga. Tayo na mga sukotnan, inconvenient sa tuyan sa sitwasyon. Iyo nga ni. Pero ang impact sa kapalibutan, tayo nga ng palibota. Iyo nga ni, panulo kita kayo mangyari na dapat convenient ka. Kaya bago mo sa pagkaroon, kasi mga convenient. Iyo baga. Dahil kumbaga, di nagigisi. Oo. Anytime na bitbiton mo, kasi mga batong, di nagbibigay. Yeah. Iyon sana ng pinaka-problema, pinaka-basic na problema ka kaya data na implement dahil dyan. Yes. So kung Okay. bininti mo gao na malakaw ka, ali ka sa mall, palao, Nangga. uwas ka, nakakarago mo kayo support, Nangga. puro lawaga. Ata na. Okay, sige Miguel, Sige, salamat. sige. Salamat, di ba? Kaya, masaya man ako itong effort ni Kong Joey. Tama kayo, no? Actually, gusto ko itong ordinansa ni Kong Joey kang panahon niya. Kaya lang, dahil naman ito na ipagpadagos pagtapos kan sa iyang termino. Pero ordinansa ngon yan, buhay na buhay, existing ngon yan. Kaya lang, dahil ito naman nasusunod. Taday man kaya sa tuya na kinagtiti, no? Dahil na kinagtiti, no? Mga tugang sa tuya. Ako, ang auto ko, pero ako may darang mga laugan. Sa mga laugan baga. Sa may sa mga laugan na pagkipagkampag ako nasugo magbakal. Kasi bago, nagbakal naman akong pansit. Kuda, ano yan, pag ako nasugo magbakal, may darang akong laugan. Tadamang ko pigla laug yan. Kanina hindi ka magparadara ki plastic. Hello? VP, good morning. Morning. O, yan dami ang problema dito sa Pilipinas. Saan mga batas, mga ordinansa, personality-based. Iyo bagagay, kung siya nag-implementar, pagtapkan masunod, ay ba yan nangyayari? Ako kung man niya isip yan. Yung Magayon nangyari ba itong panahon ni Kong Joey ka ito? Di ba? Global champion kita, climate change. Ayaw, huli supportive ako kito. Ili nga namigo, kaso hapon palan so inita sa palibot. 44, Iyo mga tabi. bako na pati yan summer season, tag-uran na da kita. Habagat na dabaga. Abagat na So, 44 grabe na hindi. talaga ang init ng kinakban. Pati tao, mainit pa.
So, yan marauton sabi kan, yan bagang pigapod na microplastics. Yeah, correct. Na sabi correct. baga, na nagdilaog yan sa lawas kan tao. In fact, yan nga ni mga sira baga na nababakal tap. Iyo. Nagkaroon ng microplastics yan sa Totoo, dagat. amigo. Totoo yan. Kaya yan ang marauton na epekto. Yes. Actually, ano ko tayo, kahigusan lang ko sa kantawang kaituhan. Kaya ta na. Budak kooperasyon. Kooperasyon lang naman, maski kumun tao, kayang-kayang isipon yan eh. Iyo baga. In fact, digdingan ni sa mo sa harong, ang mga one-time use plastic na yan, nagiging multiple-use plastic. Oo. Iyo. Ani ba, pagkatago ko, pag nagsasaud ako, pagpapanao ko, Ata na. luma sa mga paranit, tindata, malilig man, Iyo. sayang kung itapok mo na. Di ba? Yeah. Okay. At least, maging times 2 lamang sugamit kan sa rong plastic. Dako lang bagay na. Correct. Bako lang single use. Mas grabe ito. Itabi. Di ba? Ang Okay. iwasan dapat kan tao mo niyan, kan sosyedad mo niyan, ining microplastics. Iyo. Grabe. Minalaog pala niyan sa utak ng tao. Kikaraon tabagan sira. Yung saka- sabi, may epekto pala niyan sa utak ng tao. Ata na. O ilingan mga congressman sa senador, ako yung mga plastic. Okay na migaw, tabi. Nakasunta kang salbatan. Good morning, tabi. Bye. Good morning. Alright. Sige ta. May report si Joshua regarding dyan. Pero sabi ni Engineer Abo, iliwanin do, magandang pangapulan niya. Sabi niya, nangangapulan nga tabi ako sa publiko sa kooperasyon para masustain ang inisyatibo para masimbagan ang plastic pollution. Ang plastic pollution databi starts at home. Ang plastic pollution databi starts at home. In our daily habit and in the small conscious choice. Small conscious choice. Hello? Hello, sir. Good morning, sir. Yan, magayunan ko tayo na programa na batas na yun na nag-ibo ni Gov. Joey. Iyo. Kaya may disadvantage man iyan sa may mga partihan baga. Party. Oo, sa may mga okasyon. Nata. Gara-aram ko na tumbok kung karagayon. Oh. Sa mga parasyaro. Demi. Hindi nga. Wala lang po sa bagmo. Kaya dapat ko. Aram ko na naman ang tumbok mong sarawayon ka. Kaya dahil na na-implementar ka po sa lugi sa mga parasyaro. Bata dahil ka mo pwede magdara so mangko so tubagang so bari so tupperware taga makasupugon man. Oo, syempre. Ang plastic din sa mulado. May pagkang so mahal-mahal ang lao. Yeah. Pero lalagan mo kang minuto. Okay. Bye-bye. Okay, sabi ni Engineer Abo, Dr. Director Maria Socorro Abo, kailangan natin ng disiplina, edukasyon at higit sa lahat, malasakit. Malasakit sa kalikasan, sa kapwa-tao at sa kinabukasan ng ating mga anak. Di ba? Ako talaga, namang problema ako pag sa Karao. Sa Singapore, mga tugang igwaduman grocery ng apod PX, nalingawan ko sungaran Fair, basta PX something o fair. Nalingawan ko sa pangaran. Senda po na yung plastic. Ang gapos na laugan, ninda, maski ang babakalon mo lumog, frozen, dahil po sinang plastic. May igwasin na eco bag na pinagagamit. Netong eco bag na ito, pag dinumog mo, mga tugang, gari papel ang dating. Buda, sa mga hotel ninda, dahil naman sila nagparagamit keso sachet na nga pwede mong bit-biton pa uli na souvenir, shampoo na ang sa indang shampoo, sabon, buda body wash na iba pa, yao naka-built-in sa lanob kang CR, refillable. Kaya, di ka na lamang makabit-bit pag uli na souvenir mo. Arog sinda ka yan. Hello? Hello. Hello? Hello, good morning. Good morning. So, manungod sa plastic ba, bilapod na microplastic na yan sa lawas kan tao. Opo. Kaya po lang sa amigo ko sa pag-amo, aluminos, planggana. Antonio?
Dok. Ikaw. Ah, Maray mo ko tabagan, katuyon, tang araw kaan, tangani, ma-minimize tangani ang init baga, Oo. ang plastic halo na tunaw. Ang problema, binarot na bagang kang panahon, ang sulamin tingnan ko nagagamit sa natin mga supot, uning bikiri, Iyo, ano iyo na ba? mga plastic ta? Ang plastic pati, madali yun i-produce. Iyo. Ano dahil magkita, dahil matagal dahil man pwedeng ako sa siraan ngayon, ipagtuhugan siya. Dahil naman minhog niya. Iyo. Minsan, mapagal ang pag-implementar. Binaro na kan mga panahon, pero may sa oras, nagmarig mong giraray. Oho, okay. Para, Okay. ang makatago talaga, itong sa microplastic ko, Iyo baga? kapag mga banira na, Dali. Sige. Bye-bye. joke, bye. Sige, bye-bye. Na-discuss men naman sa programang Kaya na microplastic na ang kan inot ng mga bulan. Anyway, mga tugang, sandali lang ta. Shara, kuwado tabi ng cellphone ko ta. Yaw nagdiso taga DepEd na may nagesta sa Kaya sa Sabado. Nagaparatek sa kuya. Baka kayo nag-upload na ini, oh. Ano, simbagan mo tabi. Kun ayan ha, tangani na makwanta, may guest kaya kami sa Kaya na taga DepEd regarding Brigada Eskwela. Nag-text sa kuya, nabasa ko. Kung bako ini hanapon mo sa text niya, naigo diyang key-text, key-text siya na naghapot kung pwede dang 3 o'clock. Pero may sinimbag ako, basahon mo tabi, yo. Kung apudan mo niyan. Hello? Hello? Yes, sir. Good morning. Good morning. Opo. Ang tungkol sa plastic, ang pinakasolusyon kaan, araw ka ini. Opo. Para di mo plastic sa mga faktorya, ipasara. Mataram sa gobyerno, mabalik kita sa pangtuhog sa mga isda, Oo. pangtuhog sa mga karne, kung mabakal sa sahod. Mabalik kita sa bayong, sa basket. Oo. Hindi mo na pinakasolusyon ka, ipasara sa gabos sa para di mo plastic. Yeah. Yan. Yan ang pinakasolusyon ka. Yun. Okay. Okay. Sige boss, salamat na maray. Alright, thank you so much sa mga reaksyon kang boses kang utaw. Aramon ta daw mga tugang ang nangyari kasuhapon dyan sa presscon kang DNR. Kunigwa pa lamang kibang istorya na may connection digdi. Asin po anong gustong hiras kan DNR sa satuya tabi na mga paraan tabay. Bakit hindi ko na alay ko na kukualugod sa stinger ko Madali lang. Ito pala, ito. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Aramon tadawan dagdag na report hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang si Joshua Bino. Yes, Little, good morning sa mga parantabay. Saro pa sa pinagtatauan doon ni Regional Director Engineer Maria Socorro Abo kan Environmental Management Bureau o kaya EMB Bicol, initabi BP Henring Republic Act 11898 o kaya ang Extended Producer Responsibility Act of 2002 kung sa intabi BP Henry. Ang nasabi ng batas na ini, iyo ang natataonin mandato sa mga producers ng mga produktong may plastic packaging na dapat maging responsable sinda sa pagmanihar kan sa indang mga walat na basura. So na sa intabi BP Henry, ang kasuguan kan nasabi ng batas na ini, bagong batas kan 2022, nagsusugo sa mga kumpanya na magkulikta asin mag-recycle kan sa dirnindang mga plastic na produkto para dahil na ini magkausa ng pagkaralat asin makawagas pa sa kapalibutan tabi BP Henry. Dahil ang plastic ang saro sa nakakapulyot sa kapalibutan, lalong-lalo na sa mga sa mga salog asin sa mga kadagatan. Ini ang pinagtawan doon ni Director Socorro Abo kan EMB Bicol asin kasabay naman pangapudan sa mga kumpanya na dapat mag-utog kan sa indang mandato patakot training Republic Act 11898 dahil lantan kinakaipuhan pagtatarabangan minsan kaya sabi BP Henry nagigyulok na sana si Director Abo dahilan medyo nawaran minsan kinisiplina nakalat ang mga tao makondosir ng clean up drive ang DENR asin ang EMB asin ang gigibo hihilingo na sana
Katakod kini yaon ang pangapuda ni Direktor Abu sa publiko na kay puwan ang pagtatarabangaan kunsain sa pagkatataong doon nga ni kini. Kay puwan ang disiplina, edukasyon asin malasakit sa kapalibutan. Tanganin ng mamantinir ang malinig asin ligtas na palibot na nakikinabang man sa nasabi ni Henry, iyo ang publiko. Ngunya na bulan kan Hunyo, pinag-celebrar ang Environmental Month kung saan ang tema ngunya na taon, Ending Global Plastic Pollution. Dahil ang taan na plastic, iyo ang taro sa nakakadanyar sa palibot ta ni Henry. Kung kaya, sigun kaya abo, dahil man siyempre katayanon, kundi arpanaan maghihiro. Kung kaya tarabang-tabang ini kan publiko, pati naman kan mga kumpanya, lalo na ang pag-utob duman sa Republic Act 11898. Sigun kay Assistant Regional Director Attorney Ronel Sopsop kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol, pag-abot tabi BPN sa environmental conservation sa scale na 1 to 5, nasa 3 hanggang 4% pa sa nangaya kita. Kung kaya kay puwan ang pagmaniugot ka na publiko, dapat ka patarabang-tabang kita tabi dito Henry sa paglinig sa kapalibutan, lalong-lalo na ang pag-iwas na sa mga plastic. Ang pag-iwas sa plastic, nagpupuon tabi ni BP Henry sa barangay level, sa kanya-kanyang mga harong. Kung kaya ang disiplina, dapat nagpupuon sa harong, magpuon sa pagsegregar ng basura, pagkud man sa barangay level, pagmanihar kan mga MRF ng tama, pagkud sa mga local government unit sabi ni Henry, asin sa iba pang haralangkaw na sangay kan gobyerno. Ang pangapudan kan nasabi ng ahensya, DNR, asin kan EMB, singuwahon tanggabos na ang mga basura, lalong-lalo na ang mga plastic, dahil na mapaduman sa mga salog, sa mga dapa, sa mga dagat, asin iba pang mga anyong tubig, na iyo ang direktang nakaapekto sa biodiversity, o kaya man iba-ibang kumbaga buhay, mayaon tabi ni Henry sa mga kadagatan. Kung kaya bilang simbagman kan DNR sa pangapuda na ini, nagkaygosindahaning pagtutok, lalong-lalo na sa mga barangay na harani sa mga baybayon o kaya sa mga katubigan, lalong-lalo na ang mahigpit na pagpapotob kan waste segregation policy. Asin regular na pagkondusir ng mga clean-up drive. So na kaya ang mensahe sa DNR, Bicol, asin sa PNB, Digdita BPN sa Bicol region, dapat sarabay ang paghiro, tanganin ng malinig ang sa palibutan, asin lugod man mag-abot ang panahon, ready na kita sa plastic pollution. Talaga? Opo. Okay. Pero sanin ko, kaya man. Ang kaya lang, sa kwan talaga yan, nasa gobyerno yan eh. Oho. Nasa gobyerno, buda sa kooperasyon ng tao. Pero ang Correct. pinaka-primary talaga kaiyan sa implementasyon kang gobyerno. Pag nahiling kang taong mahigpit ang gobyerno, masunod kita. Ilinga sa ibang nasyon. Sa ibang nasyon. Naman sa Singapore, Diyos pa dek, mahiling na basura sa tinampo. Oho. Daga lamang kimailing na basura. So luminting mailing mo sa tinampo, mga magayo na tabay. Dahil kimailing talaga. Disiplina. Disiplina. Buda, sa indade. Oh, sige, istorya ko ha. Okay, sige. Yan dito, dapat nagpuon sa harong. So, barangay level, dapat naghihiro. Sa LGU, naghihiro. Sa iba pang mga ahensya sa gobyerno, naghihiro. Ang DNR, ang ENB, igwanin mga nakalatag naman tayo dito na mga programa. So, dapat mag-aigwa ka itong 10-year plan sa solid waste management. So, na sa Intabi dito Henry, digdi sa Bicol region, may nagkakaperapang mga lokal na gobyerno na dahil pa nakapag-complete. Pero imbis na kumbaga kasuhan, ang programa ngunyan sa PNB Bicol, iyo ang tigkatabangan ang mga local government units sa dito Henry na kumbaga mautog
sa indang mandato itong 10 years solid waste management plan. Ang Albay, okay na kinig sa Albay. Sa Cam Norte, okay na. Cam Sur, di ba, pang probinsya, may nagsapira pa na pinagkatabangan tangon yan sa DNR EMB Regional Office. Ayan sabi ni Henry, basta mga pudan, disiplina, edukasyon, buda, malasakit. Diyos Mabino, DCGB. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ganita man ayan na formulang may malasakit Kung kuminana baga si Bungo, itong malasakit center niya, nagustuhan kang tao ito eh. Sabi ni Brad Charlie, iyo bro, ang brand kay to Blend 45, kita kay to na iyo baso sa mga fast food chain kay to daiman istro buda istro. Ngunyan baga, igwa na kin mga stroless na mga food chain, di ba? Stroless na sinda. Kidding, na-miss nga nindo ka talaga, Brad Charlie. Kidding aside, dapat bro, so sa udan pa sana sa kada stall, pag nagpabakal ka, may sadit man o magdakula ang pigbakal mo, da ipagkaag sa plastic. Sa mga supermarket at grocery paper, bag bro, wara na plastic. Iyo baga, paper bag dapat kita. Hello? Hello, amigo. Yeah. Ito baga, ordinansa ito kang probinsya. Iyo nga ni, magayon ito. Oo. Pero ili nga, kada bes na may catering, ay ngurag na plastic ang Kapitolyo. Iyo baga, Iyo man ang dali. Ang laugan pa. pasuran kang pag may Ang laugan pag may pa kang mga meeting pagkaon. dyan, Styro pang laugan kang pagkaon. perang meeting ang kada simana tabi dyan, migo. Iyo Hindi man ang mga ganun. basura. Iyo man ang ganun. Oo, puro Pwede- plastic. Pwede man kutaan na ang pagkaon kung nagpa-cater. Ilaw sa ibaga papel. Kami may activity kami ng pag-request para luto papel. Ilaw Sabi ba karton. gani, sabi ba gani Gob Noel, dahil na da mag-trap cater, magastoson. Oo. Kaya, prundunin do yung kaplastikanin daw. Okay. Okay. Saka baga, ata na, kami, pag may mga activity kami, nag-request kami sa caterer na kung pwede, na ilaog tabi sa papel, karton ang pagkaon. Di kami naggamit kay styro. Ito talagang basura yan. Pagkatapos mga tugang aktibidad. Alright, alas 8:22 sa Pilipinas. Si Jimmy Nasalita may dagdag na report. May kinaaraman sa update na tabi sa Bicol River Basin. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. May connection ini duman sa report ni Joshua sapagat indermi kan press conference Environment Month kan DNR kaso udma pero iba man ining topic tabi BP kung sain mga importanteng bagay na direktang inihapot niya to kaso habon from 3rd District concern tabi BP. DPWH ang kaprintera sa pag-estudyar katabang anibang national government agencies arugan DNR, DAR, DA, haros 18 partner stakeholders aninbelto sa pag-aadala sin pagformular kung paano i-implementar ang Bicol River Basin Project BRBP ang aning masolusyonan ang perennial na mga epekto kan mga pagbaha lalo na paglaog kan Vermont, paglaog kan mga tagbagyo lalo na sa 3rd District Kunsain ang proyektong ini nagpuon kamalig diretso sa 3rd District anto sa Lake Bato. Matatandaan kan bagyong Christine tabi bibi nagulpi sa distroso ang 3rd District lalo na ang mga flood control projects nagkaraot mga rice land baralunbunan ay na nagkataranuman ay pa nagkarestorar sagkod sa mga oras na ini asin ana sa sautan iyo ang backflow kan Lake Bato ay lanta silted ng maray inulita kan nagpasiring kita sa Bato sa Camarines Sur ana sa sautan man sa kunata tanaging silted ana sa indang lake ay lanta ang mga basura na hali digdi sa 3rd sa Albay
nag-aaranod pasiring duman sa Lake Batu, Tabi, BP. Ang proyektong BRBP nagpuon pa kapanahonan kanama kan na presenting presidente kung saan sa pag-research kan DCGB News ikan pa duman sa bato sa Camarines Sur igwa na aligado nin feasibility study kay ni sa katabangan pa kan USAID kay ito pa presidente pa suama kan presenting presidente niya to ang problema gulpiho ng presidente kan Pilipinas ang uminarage dahil man nangyari hanggang sa ngunyan panahon ni PBBM liwat ining nabuhay dahilan sa nakabot sa karaman kan presenting presidente kan Pilipinas ang impact kan baha kan bagyong Christine kung kaya nagpaluwas ini ni executive order sa mga ahensyas ng gobyerno orog na DPWH na panginutan ang pag-aadal pag-estudyar kay ni kaso udma ipinaapod na ugnayang pangkalikasan 2025 press conference kan DENR ini ang direktang ipighapot kan DCGB nyo sa mga taga DENR kung ano na ang update kan BRBP asin ano ang papel kan DENR bilang simbag sinabi ni Attorney Ronel Supsup, Assistant Regional Director for Technical Services, sinabi niya aminado siya na dakulaon ang papel kan DENR sa BRBP lalo na sa Bicol River Watershed Management igwa sindan in interim committee kay ni kung saan handa na ninda ini pagsabing by September ipipresentar na sa RDC kan kada ahensya ang mga plano solusyon asin kung paano ini i-implementar kung saan holistic approach ini tabi BP kung saan sa level kan RDC duman ini paplanchahon gabos por haber i-presentar kay PBBM sa ngunyan laog na naman lamang ang tag-uran kung kaya double time na ang mga inbueltong ahensya 18 da ini na mga partner stakeholders na pinapanginutan kan DPWH kung saan gabos na proposal technical reports i-consolidate ini tapos ipapasa paplanchahon dyan sa RDC saka na ini ipipresentar sa presidente kung ano na ang mga masunod na aksyon kay ni Tabi BP. Okay. So anday niya to sabot kung ano na ang dadalagan kay ni sa nakaprinterang ahensya DPWH asin kung ano arin ini sisay an day ko na ihaputugaring ta gari simplang man kung sisay an incumbent na RDC chairman sa ngunyan. Yung mas kakugaruling ako. Duman yan maisiyan. Pero si Juan Gayo, anyway, i-verify ta sa NEDA, tagaro sa Governor kan Sursogon. Ta iyo yan an mapresentar duman kay PBBM sa na-consolidate na mga plano. Opo. Sa BRBP. Importanteng maray ini ta BBP na Bicol River Basin na project. Haluyo na ni digdi nagkay naguman baga si Lenny tapos si Dipontong Jesse Robredo. Tubo Bicol River Basin project. Love story pala na. Dahil man natapos. Tapos na lamang sa love life ninda. Yeah. Oh. Na lamang si Dipontong Jesse Robredo. So Bicol River Basin project mantinido. Basin man giraray sagot sa mga oras na ini. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa lawas. May reaction si Municipal Councilor Ayan Makasinag. Ano? Sabi niya, good morning ay idol. Ang issue sa basura bako man sa kakulangan kan batas. Ang problema, iyo ang sandali. Totoo po yan. Alak ko na, tanawara. Totoo sabi mo tabi, Councilor Ayan, ano? Bako man nga sa kakulangan kan batas ang problema, iyo ang honest to goodness na implementasyon. Correct. Kulang na maray ang diseminasyon sa tao asin ang mga bantay sa barangay officials tang dapat puon kan implementasyon manungod sa basura sa barangay level. Completely agree. 100% tabi kung agree tabi sa imo Municipal Councilor Makasinag. Di ba? Yung man sana yan. Tabi, kaya lang kung bako seryoso, lalo na mga tugang bako man siya puan-puan, bako man talaga siya sugari nga flagship program kang sarong ahensya. Dahil man kang sarong nakatukaw. Dahil man lang ba intindiyon? Hello?
Ela pre, maray na agad tabi si mo. Sa palan niya, tapag ka dyan ari, pag tarawaan ng lisensya kang Oh. permiti ka, ayun ang paparating ng plastic, kaya taong panidaling. Iyo mananggad. Ano, tama ka man dyan, di ba? Dapat ko ta, dahil na iyan na rin. Oo. Okay. Tama. Alright. 8:30 na. Alas 8:30 na. Oras mga tugang sa Pilipinas. Mabalik po kami. Tonto, napunan tang NFA. Joshua, ipuwan mo na tabi sa kuya ang number kang taga-NFA na pwede tang maapunan mo niya na aga. Nag-follow up si Jomar kan sa iyang report na data pa na follow up dyan sa NFA. Ipuwan mo na tabi sa kuya Joshua ta ang issue dyan sa NFA sa mga paroy duman sa 1st District dahil sina nagbabakal. May kwarta sinda daing pambakal. Aramin kong nata daing nagbabakal. Dahil po sinang bugtakan kang binakal nindang paroy. Salbatan ang pangyari sa maabaka. Kaya alam mo problema sa mga farmers na duman, tapi pabakal ninda sa mga barato na mga negosyante tabi na mga rice traders. Giri ba kung gayon na rason na ang NFA mabakal tas hinda daing sarayan kang paroy na binakal daing available na bodega na bugtakan kan sa indang binakal na paroy. Babalikan tapo todo dyan. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Figaro! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginobatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats.
sa diri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in the school year 2025-2026. We offer a wide and varied curriculum for Little Angels for 2.5 till 3.5 years old, preschool for nursery, kinder, and prep from 3.5 till 6 years old, grade school from grades 1 till 6. Junior high school from grade 7 till 10. Senior high school from grades 11 till 12. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at SIS learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children. Enroll now and bring the following credentials: current report card, PSA birth certificate, certificate of good character, for academic and artistic booster, and to prepare students for this coming school year. SIS also offers summer classes for the following grade levels: preschool, like nursery, kinder, and prep; grade school from grades 1 till 6, high school from grade 7 till 12, speech class, dancing class, taekwondo, little chef for all grade levels daily. Exciting and challenging activities will be given to the students to keep their mental, social, and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now going on. Summer classes will start on June 5, 2025. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Ophel, or visit Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga Albay. You may contact us at the following numbers: our landline number 052-201-0432 or our mobile number at 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dream shine. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Porsche siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imon and more? Check na check! Kabus yan, mantang nagkakaon ng sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Sabi kan texter ta, may connection po sa NFA. Sabi niya, good morning Sir Henry, nagkataon lang po kaya na nagsarabay-sabay po ang pig-repair sa mga warehouses kan NFA. Kaya so limited po sa space by next cropping season. Siguro naman po hindi na po ini mangyayari. Yan ha, sige daw. Speaking of plastic po sa may Embarcadero and Puro area, ang daming plastics, basura sa dagat po. Good morning, dyan sa may Baskaran Daraga Albay mismo harani sa Barangay Hall. Kataning kan basurahan naka-pick up kan truck kan basura dai manhihali ang mga kalat na ati. Depig reparo kan barangay. Another reaction sa Google, may research ang microplastics na stay sa iyo. Totoo. Tabi, gabos na organ kan tawo, di dalaga ng tabi kan microplastics pati sa similya kang lalaki kang babae. Yan po duman, may mga na-discover na igwa po ki mga
plastic na ito. Kaya pag ginibo so tawo, nagkasabatan so egg cell, boda so sperm cell, ang resulta tabi kan tawo, plastic. Ang dami. So, kaya pala nakulo na niya ng guwan, ng mga arog ka. Pati pala dumaligwan na dumaan. Lalaking hindi inuumaga. Your part. Plastic, ginibong plastic na buong plastic. Paano po madiretsa ma-ordinansa na tultul suspended okay, ang gobernador gaham. Okay, sige po. Alright, sige. Reaksyon tabi. Ako nga ni baga may aram bago politiko dapat piga. Oh. Okay. Latason ta ka dyan, OGM na. Alright. O bueno, pigo-contact mi tabi si Madam. Isa nga nangaran ka ito? Pabilando. Madam Lahar. Anong ngaran ka ito? Si Madam. Pigapunan mi tabi. So, tagapagtaram kang NFA. Nagiring tabi. Pig-text mo na. Syara. Tahapoton ta sinda, although garita, may point man itong texter ta, pero di ko po aram kung sisay ito, Jahara, Shaira, Pabilando. Ano pala, Shaira, kaya magayon, Madam, Shara, harayon sa Shaira. Mas magayon pala ang Shaira, Jahara, Shaira, Pabilando. Oh. Sige nga ya, karawin nga po ako, taday ko na napudan yan. Hello? Katabi, sir. Good morning. Good morning, sir. Ang angon po dyan sa mga ordinance, soro to man lang ang problema, sir. Opo. Sa observation ko, ang lambang batas, whether national law, Magna Carta man yan, or barangay ordinance, Opo. ang tinghanap ko po, supervision na may accountability ang siisay man na local government executive, whether kapitan man yan or mayor or governor, na ipatupad yan kasi accountable sila. Pero po in my observation, para hanap ako kay answer sa natali ako nakakahiling di provision of accountability. Kasi nangyayari, so gusto, halimbawa, mapalit pa kitang kapitan. So kapitan na mapalit bigay sa barangay mi, sa Makakay, sa barangay mi, is matino na barangay captain. Pag matino siya, ipapatupad niyan gabos na existing na ordinansa, even national law. Matino siya. Kasi ikaw siyang tigapod na personal accountability. Yes. Pero po, the isya kung dahil niya ito ipapatupad kung bako siya matino. Iyang kulang Iyang kulang Iyan po ang loophole na nakahiling ko sa pagproseso kan batas. Pag dahil mo na ipatupad, gari wara sana. Diba? Dahil po wara, kasi arog po kayo na namasdan ko po dahil naman po kayo po maging abogado, ay po lang maging observant. Yes. Ano ang obserbaran ko tabi? Nakakabagakag sa provision, unless there is a legal complaint, saka lang pwedeng gibuho na accountable itong sarong persona. Iyo. Tama. Pag da ito kinag-file ng legal complaint, tama ka, sir. Sa observation mo. Iyan po ang ugat. Yeah, okay. Dapat po kita proactive, bako kita reactive. Yan, Mas ko po sa Pilipinas, kadaklan kang tao, whether nakatukaw sa gobyerno or ordinaryong mamamayan, reactive. Iyo, pag may nangyari, saka. Oo. Diba? May nangyari. Hanggang gumod-gumod man sana. Yeah, pag nagkareribo ka, tapos na. Oo, pagkatapos ng komosyon, Wala na. Tama ka dyan, sir. Sana na observation mo. So gabos po na batas na yan, nagiging useless, nagiging ineffective, inefficient, nonsense, kasi nananatili lang siya in letter, na ipo siya kayang ipatupad dahilan kadaing provision of accountability sa gabos na batas na naipasa. Yan. Okay. Good point, sir. Yan po yung punot dulo na naobserbaran ko. Kaya po kita paoro utro lang ang satong problema. May solusyon. Yeah.
Opo. Salamat, sir. Mabuhay. Salamat po. Thank you. Maguyon ang point niya, di ba? Ikaw kitang provision, mga tugang sa accountability, pero dai mananggad na sasabi kung dai mo ang ginibo, may paninimbagan ka daw. Ikaw baga, ano nga ng term kayan sa, igwaki, nalingawan kulugod sa term ka na mga pigagaramit nila. Pero dahil man ki provision talaga na oras na sarong bagay dahil mo ginibo, dahil kang paninimbagan. Unless na may nagreklamo kontra si mo. Diba? Unless na iga po mga tugang kinagreklamo kontra po sa saro na persona. Diba? Tama, sir. Salamato na marayo. Anyway, ano tabi, Shara, nakontak mo sa NFA? Wala. Hindi sumasagot si Madam Jahara, Shaira, Fabilando. Wala. O sige, pasensya na po Walang sumasagot. Tabi, ang hapot, pero gano'n itong rason na sa mga texter na under repair so gabos na bodega. Paano kaya ba? Nagkakirigkigan kita. So NFA, hinalian ki poder kan gobyerno, mga tugang na magbakal ki bagas, na mag-imbak nin bagas. Kam panahon ka ito, ang NFA, iyo po ang may poder na magsaray, asin magbakal nin paroy, hali sa mga parauma. Pero may batas baga na hinalian ki poder sa NFA, kaya susainda pong mga bodega gayon, pinabarayaan na, di ba? Kaya nagkararaot na, taday naman tabi nagkakagaramit. Yan ang problema tangon yan. Kaya, mga tugang pagkatapos na mangyari yan, o ngunyan uto, sa NFA, tabi sa tabako, so report ni Jomar Cansarong Simana, so mga farmers nagreklamo. Tasinda, gusto magpabakal kibaga sa NFA, tamahal-mahal mananggan kumpara sa mga rice traders na pribado. O napipiritin silang ipabakal so rice ninda, so paroy ninda sa mga pribado, maski barato, taday po nagbabakal sa NFA. Sabi sa report ni Jomar, dahil nga po nagbabakal kibaga sa NFA, taday ang bugtakan na bodega. Saan mo ba nanggad sa rayon yan? Dahil pwedeng mag-arkilamo na temporarily habang pigre-repair ang bodega. Madali ngayon taramon, pero syempre may kwartang gamit duman. Dito aram kung allowed iyan, mga tugang pag nag-audit, etc. Pero dapat kayo sa NFA magpaliwanag. Tama? Dapat kayo magpaliwanag sinda kung taarog ka ito. Kay po hantaki direct explanation hali po sa mga otoridad kang NFA kung tasuparoy duman sa First District. Dahil na pigbabakal, tadaing laugan na bodega, daing available na bodega. Kaya sa mga paraoma, pipabakal sa pribado na negosyante na nababaratuan sindakan presyo. Iyan tabi ang gist kang report ni Jomar. Kaya kay puan milang makua, sulado po mga tugang kang National Food Authority para digdi. Kaya lang, di po kita kinakuha ang simbag, tada ita po nakukontak ang sa endang nagkontaktaman, nagring po ang sa endang opisina. Ang PIO tabi kang NFA. Nasa linya. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Nagbalo man ako, VP, i-contact si Ma'am Zahara. No response. Yung nga ni. Okay. Sila sa buot. Daing simbag. Baka busy, baka nasa meeting. Baka busy. Baka day pa siyang otoridad na magtaram. Pero siya ang tagapagtaram. Ito mo sigatam. Bibi, nakaantos iyan sa ibang ahensya kan gobyerno na dangubuan siningil ako. Siya ang tagapagtaram. Nabako, otorisado. Pero day pa siyang otoridad na magtaram tungkol duman sa haputa kada binagingal daw. Kaya yun naglogon yan sa isip ko. Kung nata day nagasimbag si Madam Jahara, pag nahiling kita, pwedeng kunuto na sa nakita-kitang luwa ni Madam Jahara. Kamu nga mga sarawayon nga kamong luwa. Natagapagtaram ka day kang otorisadong magtaram. Anyway, go! Anong balita? Anyway, VP, nadugangan pa ni 22 na individual at yung establishmento ang nadakop ka na smoke-free unit kan Legazpi City na nagbayular sa ekspidong enhance sa smoking and vaping ordinance kan syudad.
Ini ang datos na ipighira sa DCGB News na Legazpi City Smoke Free Unit Team Leader, Mr. Jose Balvin Consay, na idugang ini sa enat ng 170 na isyuhan ng citation ticket, 128 digdi ang mga individual, asin ana 42 iyo ang mga establishmento asin na tindahan. Sinabi ni Balvin na in kaso dahil mag-comply ang mga nadakop kan sa indang responsibilidad na bayadan ang penalidad, asin paliman-limanan ini matasangat na sina VP Henry nin pagkakanigong nga kaso. Igwani na 72 oras para i-settle ang sindang violasyon. Agad in kaso magpalyar sinda, automatiko sinda nga masumitir kan mga kaipuhan na dokumento sa City Legal Office para magibuhan in formal na complaint affidavit saka naman inisasangat sa City Prosecutor's Office. Sinabi ni Balbina ang penalidad degree ang nag-aabot man sa nasa 1,000 sagod sa 2,000 ang multa kan mga maladakop na sarong individual na nagpapabuto-but kan sa indang sigarilyo o vape sa mga pampublikong lugar. Kasi na nasa 2,000 sagod 5,000 pesos naman itong sumang-establishmento just in case nagpapabakal inibihan rin na sigarilyo sa menor de edad o itong sa ipinagtalaan na distansya hali duman sa mga eskwelahan. Gatulo ang kuwan ko, ang likod ko. Matagari na kakao na gibat ko ang kasubak ko. Ara mo, ang kulang kaya dyan, ang information dissemination. Magparapandakop ka, tama man yan. Pero dapat gayon, may dagdag kay mga, aliw mo, Angel, ha? Duman sa Davao ka nakaabot ako, nakabugtak, saro sa nang halipot sa na, no smoking, fine, 5,000. Arog lang kaya, dahil na kan mga per ordinance naan, siyempre may basihan aan, di ba? Apo. Arog masa na kaya, no smoking, fine, 5,000. Arog lang kaya, bibog takso pinakahalangkaw na penalidad, kulang kita kaan dyan sa palibot. Di ba? O garing, mas hupog dyan sa mga member ka na smoke-free committee, di ba? Ino mo, duman sa MRT sa Singapore, klaro, pagkasakat mo ng ganda, kung may nakamarka duman, no drinking, fine, $500. No eating of foods, fine, $500. Ano pa susaro? No drinking, no eating, may No saro pa. loitering. Ha? No loitering. Garo iyo, $500. Arog lang ka iyan. Dahil na per ordinance, bla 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 bla. Common sense iyan na may ordinance ang basihanan. Kaya magasto kita, relipot sa na, no smoking, fine, pero ang fine kan tabi, Angel. So sa individual, sir, wala sa 1,000 to 2,000. Di abog ta. No smoking, fine, 2,000. Bako? Apo. Sa individual pera? 2,000 ang pinakahalangkaw. 2,000. Ibugtak mo. No smoking, fine, 2,000 pesos. Iba man ata na nga ni epektibo nga ni sa iba nung bugtak yung karatalang dakula unon dyan kung saan ang kada madakop. Kaya pagkabo, no smoking, fine, eating of, filter of cigarettes. Swallowing. Yan. Eating and swallow. Awin na. Ipapakaon si mo buda, ipapahalon si imong filter kan sigarilyo. Pati itong upos. Kaya nga salo naman nga. So upos nga na filter ba kayo, di ba? Cigarette butts. Bako, cigarette butt ito. Opo. Agbon. Ngayon, no smoking. Fine. Ano nga nito? Eating and swallowing of cigarette butts. Kaya nga din naman niya pwede ang tigataramong. Kaya nga sa pasali naman niya. Okay? Sa totoo lang, ako baka kaya bias ako. Ako baga, ako nagsigarilyo. Ako nag-iinom kay alak, masyado. Di akong bisyo. Okay. Na ibang bisyo. Oh. Kaya baka bias ako sa araw kaya. Pero maski kwan, pero common sense baga, kung yan ang bisyo mo, dahil ka maka-apektar dapat sa ibang tao. Yes po, VP. Pakong iyo? Okay. Sige. So, yan, VP, and mga informasyon naman with Kuya Boy, Iko Mustaza, DCG. So, NFA, Angel? NFA?
Palapon mo ito ha. Kung dahil may record, i-record mo na lang. Yo. Matatal na ako na BP ang Basta, gate baka magsimbag lamang si Ma'am Juan, ha? Okay po. Baka busy lang. Yo. Huwag mawala ng pag-asa. Kapag may tiyaga, may nilaga, ha? Okay, BP. Desa ko, bako sa karota, kita kaya kadakol kita kay as per ordinance number blah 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 blah. Dapat ganing bago kita masyadong magasto sa mga information haraliputon sana. Di ba? Kita kaya didetalyeta, bay na kan di. Sus ko. Pag nada ko, rematika, di ba? Madali, buda-buta taking mga CCTV dyan sa kung ano man, basta pag nadakop ka, automatic 2,000 pesos yan kung second offense. Ako na first offense, second, ibugtak mo sa pinakalankaw. Bago man sa tatauhon kita, kundi yan po, nahiling ko anduman sa mga pigdudumanming mga lugar. Sa mga pigdudumanming mga lugar, arag man sa kang kasimple ang patanid sa publiko. Diba? Arag man sa nakakaya, no smoking as per ordinance, blah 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 blah. First offense. Dakulo na isusurat, salo sana. Aliputo sana po nindo, ngani na magayon. Salamat, kansa nung pagantabay. Ini po si Henry M. Nagsusuhestyon lang. Thank you, goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Tingog Kambanwaan, susunod na. Anhapot, kaiba si Henry M.